Ragazzi, batterati in questo nuovo video Ciao Basta, non devi fare così Allora, oggi volevo fare un clear slime Perché oggi ho comprato questa colla Ho provato che funziona Infatti, adesso ho fatto un video E questa qua, un tipo coprex col E questa è la marca Io ho già fatto uno slime Clear Ovviamente è da assestare Però, diciamo È un putty, tra virgolette Perché è molto Lo tocchi tu perché io ancora Ho lo smalto un po' fresco Lo tocchi tu? Sì Ok, fai vedere, fai sentire il rumore Fai allargalo così Ok, guardate Infatti, è trasparenza Scusate, ma mi si è macchiato il dito Fai così Ok, basta, basta Adesso lo possiamo usare Infatti, guardate È trasparente, però ci sono un gioco di bollo Infatti è bianco Guardate Mio sorella Attaccati Adesso è mia sorella Ho fatto quello slime con la colla vinilica Sì, mi c'è rovinato Scusate Perché io uso questa qui Ovviamente che a me mi trovo benissimo Ho fatto questo slime con la colla vinilica Vabbè, questo è anche la colla Quanto posso toccare Tanto Si sporca Non ci fa perché sento Lo dobbiamo colorare Un pochino Perché guarda Quasi è rovinato Fai lì Vabbè Poi dopo lo si Si E questo pure Ho messo anche un po' di colla vinilica Sì, colla Speranza Ah, chi non ha visto i video Abbiamo trovato questa Lil Sister È molto carina Si Che è Lil Miss Punk Vabbè, basta Basta le chiacchiere E Poi siamo al video La challenge Ah, la challenge Allora, qua Mi come è graffiata Vabbè, niente Allora, prendiamo la nostra ciotola E prendiamo La colla vinilica Sì, da speranza, scusate Tu prendi la colla vinilica Non ne mettere troppo Ok Aiuto Stavo cercando Ok Non trovo Perché No, no Ok Vabbè, dai Mi si ravvina tutti i snada Tutti i didi Ecco qui Spero che si Così Vai ancora Che ne dici se la coloriamo? Tanto Io voglio colorare questo colore Allora, usiamo questo colore E lo smalto che ho usato Guardate che scatta 1, 2, 3, 4 gocce Quindi No 1, 2, 3 gocce Ok E abbiamo Ammetto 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 Grigio Grigio Vabbè Non si perde Appena Beh, come viene Viene Allora Mescoliamo Queste bellissime Sfumature Sennò Vabbè Tornò dopo Mettiamo Il clear slime Non vi preoccupate Vabbè Con la colla D'esperanza No Ma che bellissime Sfumature Vengono Basta Non devi Mergerlo Scusa Puoi chiudere la porta Clari Allora Guardate Qua bello Questo colore E' un colore Che manco So Definire Però Spero che non si sia Macchiata La ciotola Vabbè Quella L'avevo L'acetone Anche Della Spatola Si è macchiata Però Allora Senza rumore Grazie Allora Mettiamo Un po' Di Ah Lo smalto Questo Non era colorato No Boh Questo Forse Un'altra Scendi Mi fai un favore Ok Un po' Sceso Un po' Te lo metto Ok Guardate come è risultato Piavisto La mia sorella Un bel azzurino Ma che Sto pensando Già Ma ci hai messo Cose No Allora Questa Unica pecca Di questa colla E' che Non sia densa Senza bicarbonato Intanto Lo metto Io Clarissa Allora Mettiamo Un po' Di bicarbonato Aspetta Mescoliamo Bene C'è un profumo Di C'è una puzza Di smalto Acetone Perché lo smalto Era Stai Mescolando C'è una luce Penso che non c'è Ok Che l'ho toccato Perché sei Che scema Allora Mettiamo Aceto Polico Io odio Lo smalto Se prima Mi gli dici Ah me lo metti Me lo metti Poi Odio lo smalto Allora Stai Ma Questo Non è tutto Sto rumore Allora No Non ti sto Densando Non so perché O per colpa Dello smalto O perché Non c'è Bicarbonato Non c'è Abbastanza Ma cosa Sto Densando Mettura Con la Vinylica Ah che bella Che si Va bene Che sa Si sta Densando Bello Va bene Ah no Ok Va bene Manco si vede Il colore Va Ma che puzza Apri un po' La finestra Meglio il freddo Dall'odore Ma veramente Ok Secondo me Sto da Snotto Non farla In serio Ho questa impressione Ok Mettiamo C'è da voi Mi pare Che si vede A me non credo Però Questo mi sembra Tipo bianco Bu È il mio Possibile Comunque Vedete Questa colla È approvata Adesso Ti facciamo Un altro Guardate Allora Quello di mia sorella È riuscito Che bel colore Però nel tuo Si vede Invece Nemmeno Guarda Che carino Piccolino Molto Prima Apri Vabbè Allora Nesta Gocce Penso Che si può Prendere Infatti Si deve Staccare Ah Si deve Si può fare Se mi arriva Alla Si Unisci A quella Che hai fatto Ok Ciao Dio Quando mica Il colore Si vede Così tanto Infatti Mi si è tintata La spatolina Vabbè Tanto È un righello Rotto Perciò Allora Di essere morbido Vabbè Di essere morbido Aspettate Lo levo Di essere morbido Lo è Però Il colore Cioè Dal vivo Sembra bianco Non è vero Allora Guarda Non sembra bianco Ma perché Ti giri Allora Mi si appiccita Vorrei Come fosse Il colore Della fotocamera Come si vede Dalla fotocamera Lo facciamo Un altro Ok Aspettate Adesso Faccio Un altro Video In cui Facciamo Il clear Snime Stavolta Veramente Ma io Devo fare Vole Noto Quella Quella con Luminilica Perché Comunque Dobbiamo Prendere Ancora Il bicarbonato Perché È finito Di mamma Di mamma Come metti Un po' Di bicarbonato Ok Quindi Qua Mettilo qua Dentro Allora Faccio Un po' Di Alzheimer Aspettate Non è che Siamo Delicione Gloss Ma Stavolta Biorate Da Bomba Sì Sprezzat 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 Grazie.